Bahai shanai no ini ang ani khani kokno sakiba tamo no jodi no sabosrom di tapo khai chorawo jodi no ha sakano yakari thangke eba thwi thangke nang bahai shai manai nor sabo shanai jodi ang ka thangtong shani ani khorok sha phre no shawi kalangke nor shadi hinai bonor shake nang afro haine ten kastobo ani shakno kebagai ani yakno rombai ani khaklabo ni khorok berawi kabna dinu ani bagai red rose tunai dinu iko oborok no wan shogino haino kap tong tengta angkuno nangya ang thai thangka hingke ano kebagai kap kheno ungu te kuno nangya ang thai thangwani ulo nang kaham kereng tongdi teni ni laipo an shlai phano kaham borok manthu no care khainai ni hamjak mano deserve khainai no support khainai nang khushi tongkheno ani pholabo khaksang manai kuno tawan shugdi abu just ani wan chomase thea sakno angni logi tongnai I love you my love